je t'aime toi. Et entre une femme qui m'a fait ses adieux et une autre qui se présentera dans le futur, je te cherche, ici et là-bas. Comme si le temps se résumait à un temps unique, ton temps à toi seul. Comme si toutes les promesses se déversaient de tes yeux à toi. Comment puis-je interpréter cette sensation qui m'envahit de l'aube au crépuscule? Et comment tu ne cesses de traverser mon esprit telle une colombe? Alors que je me trouve en compagnie des plus belles dames, et entre deux promesses et deux femmes, et entre un train qui arrive et un autre qui part, il y a le temps de 5 minutes, durant lequel je t'invite à une tasse de thé avant le voyage. 5 minutes, durant lequel je me rassure quelque peu à ton sujet, où je peux te raconter un peu de mes tourments et où je peux insulter le temps un moment. Il y a 5 minutes où tu épouserais ma vie juste un instant. Comment nommes-tu cet engagement ferme à ton égard, ce déchirement, ce long, très long supplice? Comment la trahison peut-elle être une solution et comment la dissimulation peut-elle devenir une chose admirable? Et dans le vocabulaire de la passion amoureuse, dans toutes les langues, il y a des mots uniquement destinés qu'à toi seul. Ce poème ne cessera d'être attaché à ton air par tous ceux qui étudieront ta poésie. Et entre le temps de la joie et le temps de l'écriture, il existe un temps dans lequel la mer se remplit d'épis. Et entre une goutte d'encre et une autre, il y a le temps de dormir ensemble entre les virgules. Et entre l'automne et l'hiver, il y a une saison que j'appelle la saison des pleurs, dans laquelle l'âme se trouve être plus proche du ciel qu'elle ne l'a jamais été auparavant. Et dans les instants où les femmes paraissent toutes se ressembler comme se ressemblent toutes les lettres d'une machine à écrire. Et dans les moments où rien ne se passe, ni passion, ni haine, ni éclair, ni tonnerre, ni sensation, ni prose, le temps se vide de toutes choses. Je voyage derrière tes traces. Je rentre dans chaque aéroport. Je parcours tous les hôtels à ta recherche avec l'espoir de t'y trouver. Et dans les instants de désespoir, la déliquescence, la chute, la solitude, le vide, et dans les moments où tous les espoirs s'évanouissent et les souhaits s'effondrent. Et dans les moments de contradiction, où les amours de temps et l'amour lui-même marchent contre moi, où même les poèmes se révoltent contre moi, et dans les moments où j'erre sur le chemin de la tristesse, seule, je pense à toi. Je pense à toi le temps d'un instant afin que ma vie redevienne un jardin de roses. Et en des rares instants, au moment où la poésie me surprend sans que je m'y attende, les minutes deviennent l'enceinte de 1000 étincelles. L'écriture devient un acte de salut et un acte de suicide. Tu prends ton envol comme un papillon entre les caillis et les doigts. Comment puis-je mener ce combat sur 2 fronts un demi-siècle durant? Comment puis-je disperser mon âme sur 2 continents? Comment puis-je aduler un autre que toi? Comment être en compagnie avec une autre que toi? Comment alors que tu circules dans les veines de mes bras? Et parmi les plus belles femmes de tous les pays et de toutes les couleurs, et entre les centaines de visages qui m'ont contenté et ceux qui m'ont contrarié, et entre une blessure que je recherche et une blessure qui me cherche, je pense à ton âge d'or, au temps des magnolias, au temps des chandeliers et au temps des encens. Je rêve à ton siècle qui fut le plus majestueux des siècles. Comment peux-tu appeler ces sensations? Comment interpréter cette présence bien absente et cette absence bien présente? Et comment puis-je être ici et là-bas en même temps?
Comment veulent-elles de moi que je les regarde, alors que sur terre, il n'y a nulle autre femme que toi? Je t'aime. Je t'aime même si je suis le bien-aimé d'une autre. Je porte un toast en ton honneur, même si cette femme m'invite à dîner. Ma langue ne cesse de se perdre et ne prononce que ton nom, même lorsque je l'appelle. Durant le repas, j'occupe mon esprit à trouver les traits de tes mains dans ses mains. Je me sens tel un bouffon lorsque je fixe de mon regard le châle en soie qu'elle porte sur ses épaules. Je sens que je trahis la vérité lorsque je pèse la tendresse que j'éprouve pour toi à celle que j'éprouve pour elle. Comment appelles-tu donc cela? Dédoublement, chute, escapade, anomalie, folie? Et comment puis-je te revenir à toi seul alors que je prétends que je suis avec elle? Thank you very much.